Dadeer di'ak ba maluk haree-na'in kanál YouTube live streaming Televizaun Timor Post, hamutuk fali ho ha'u Novai Magno, ne'ebé mak daudaun ne'e iha ona munisípiu Aileu. Atu informa ita-boot sira katak daudaun ne'e, parte husi sarani hamutuk ho governu, inklui mós ho igreja, hala'o inaugurasaun ba Igreja São Pedro, São Paulo Aileu, hanesan mós igreja ne'ebé mak foun no mós, ao mesmo tempo komemora mós aniversáriu munisípiu Aileu nian ba dala 38. Tanba ne'e ami atu informa mós ba ita-boot sira katak ba igreja foun ne'e, harii obra ne'ebé mak kaer ona husi kompañia Levy Construction ho igreja nia oan maka Di'ak, maluk sira. Ba membru governu, ba membru governu, membru parlamentu, ba ita-nia padre sira. No mós ba arte marsiais no arte rituais sira, ita-nia respeitu ba madre sira hotu, no kongregasaun sira hotu ne'ebé maka iha Aileu. Nuno Guilhermino Horta, ami-nia respeitu ba Exelénsia Sekretáriu Estadu Parlamentu. Ami-nia respeitu ba lisan sira husi Foho Ulu Remansu, Retu Kaikasa, Foho Lau Olfana, Furai Tartihi, Seloi Hautana. Ami-nia respeitu ba reprezentante Prezidente Autoridade Munisípiu.